Yok. Öyle vuramam. Gökbenler boş bırakmaz. Bekler durursak yakalanırız. Her taraf Gökalp'ı. En iyisi yangın çıkarma. Çok tehlikeli. Çabuk olmamız lazım. Bizi aramaya çıkan altlar geri dönerse hiçbir şansımız kalmaz. Beni koruyun. Örte. Burada kal oğlum. Bekle. Analardan kalan su. Atalardan kalan su. Beni kabul et. Ruhunla beni koru. Ya Göktengri Batugan'ın verilmesini istemediği için geldiyse bunlar başımıza? Göktengri'den değil. O kendini çift başlı kurdun pençesi diyen o çapulcudan. Göktengri istese o çapulcu çeliği çarpardı. Ama gelin kız görünümlüğünü almasına izin verdi. Çünkü Batugan'ın verilmesini istemez. Bir adak saçmadık, kurban vermedik. Bir olurunu almadık. Haydi oğullarım, gelinlerim. Göktengri'ye adak adayıp onayını dileyelim. Yoksa ananız susmayacak. Haydi.
Göktengri'ye haber edile. Islıklı ok atıla. Ey mavi göğün sahibi Göktengri. Oklarımızın ıslığını duy. Bizi dinle. Yağız yerin tek hakimi Ulu Gökkağan'ın ulu ecesine kulak ver. Yere buğday saçarız ki barış ola. Toprağa kımız akıtırız ki kan akmaya. Atları salarız ki bizim uçtula. Mavi göğü, Yağız yeri, bilge suyu kollayan Tengrim. Bize bir işaret bağışla. Yolumuz bize esenlik mi getirir? Karanlık mı? Göktengrim bize bir işaret bağışla. Timur! Savunmaya geç! Hanı korumaya alın! Al Padua! Ateş savunma pozisyonu! Ağlama, al. O iki küçük çocuk için.